Cela ke sime ngenyawo sinikeze umvangeli uFulani asikhonze ngezwi lenkosi. Yegama lenkosi. Uthando lokabamba lonje olwandle lubanzilo lojolile lwase ayi lwafikelela kimi lwafikelela liyelela kimi ezolweni Baba wethu othandekayo, Thixo wethu othwele, Thixo ophilileyo, Thixo onamandla, ngegama lenkosi yethu uJesu, Baba wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu ophilayo, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu onamandla. Baba silapha ke sizofisa izwi lakho, Thixo wethu onamandla onke. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyakhulula. Baba wethu onamandla, thetha ngalo ebusuku, uthethe ngalo ubekakhe yagcina, thetha ngalo ebusuku ubekakhe yaqala. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophilayo, siphefumulele ngemithambo kamoya ukuze abantu bakho baqedakale. Baba wethu onamandla, sithethela wena udwale kule ndawo, sithethela wena udwale kule tende. Baba wethu onamandla, udwale ngamandla, udwale nangomlilo, ngegama lenkosi uYesu, ngegama lenkosi uJesu. Nalapho izwi lakho lifikelela khona, Baba wethu onamandla, siyadala imihlakulo kwabantu, siyadala ukukhululwa kwabantu, ngegama lenkosi uYesu Kristu. Siyabonga. Thank you Jesus. Sithathe ithuba sibulise otata, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise osisi, sibulise nobhuti noSunday school. Ngegama lenkosi yethu uJesu, amen.
Esizamubulisa George egameni lenkosi uJesu, amen. Hallelujah. Esizamubulisa George egameni lenkosi uJesu, amen. Hallelujah. Izalwa kaFulani, izono zami uYesu wazixolela. Ndisuka kula dolophu yaseMthatha kwindawo yaMqwathi. Okubalulekileyo enhlizweni yami, uYesu wandixolela izono uma efika ebomini bami. Number 2, wandohlukanisa uYesu nezono endandizenza. Glory to Jesus. Sibulela ke uYesu onjalo. Hallelujah. Ngoba akwenzeki uYesu afike emntwini angamtshintshi. My God. uYesu unamandla. Jesus. God words has the power to transform any situation. uYesu unamandla okutshintsha nayiphi na imeko. Hallelujah. uYesu unamandla okutshintsha nesiphi na isimo. Isimo esixakwe ngabantu. Jesus. Isimo esixake abathandazeli. My Jesus. Kodwa uYesu unamandla okuphilisa nasiphi na isimo. Yes, Jesus. Ncwadi kaMatthew chapter number 27 sizofunda verse number 15. Sifunde incwadi kaJohn 19 verse number 2. Sibe sesiyathandaza. Matthew 27 verse number 15. Ndifuna sithethe ngoYesu noPilato. Oh God. Sibe sesiyathandaza. Oh God. Osayifumena ngandifundela kwesi Xhosa sitsha 27 Matthew verse number 15. Ncwadi kaMateyu chapter 27 verse number 15. Verse number 15. Ke kaloku ngePasika irhuluneni iBhayibhile ithi aliphamandla kanye kule mic. NgePasika irhuluneli lenguPilato lombhali uthi wayedla ngokukhulula. Funda. yayidla ngokusikhululela isihlwele umbanjwa abe Ngoba uYesu kule ndawo Oh Jesus. wayeyobonisa uYesu Oh God. Jesus. unobangela wokuza kwakhe emhlabeni. Ngoba abantu abaninzi uYesu bamthatha ngendlela ezingafaniyo. Kule ndawo ke uYesu wayekwinkundla yamatyala kaPilato eyobonisa unobangela wokuza kwakhe emhlabeni. Jesus. iBhayibhile ithi waqala kwinkundla kaKhayafa. Oh God. uKhayafa was a priest. Yayingumbingeleli omkhulu. Xa ufunda incwadi kaJohn chapter 11 verse number 55 uyavela uKhayafa My Jesus. uba kumabingelela indoda yokuqala eyaprofetha ngokufa kukaYesu. Kodwa laa ndoda yathi ukuze ilizwe lihlangulwe, ukuze abantu bakhululeke, ukuze uIsrayeli ahlangulwe emandleni okufa, My Jesus. kumele kube khona indoda eyi-1 enobulawa ibulawela abantu. Hallelujah. uJesu waqala ke kuloo nkundla yalo mbingeleli. Na wabesefika phambi koPilato. Ngoba xa efika phambi koPilato wayeyobonisa uYesu unobangela wokufa kwakhe. Ngoba abantu abaninzi bacinga uYesu nguYesu wezonka. Abantu abaninzi bamthatha uYesu njengoYesu onika abantu imisebenzi. Abantu abaninzi bamthatha uYesu njengoYesu ophilisa izifo kwabagulayo.
Alibonke igama likaJesu. Kule ndawo Yesu wayoveza unobangela ukufa kwakhe. Kwakunobangela ukufa kukaYesu. Wayengazange zonika abantu ubutsheni. Unobangela ukufa kwakhe. Wayengazange uzonika abantu imali. Ngoba ukuba bekunjalo ulamaphosi benomphosi insindiso. Oh Jesus. Ukuba bekunjalo uBill Gates noRupert My God. bezitsheni zalelizwe Jesus. bezinophoswa isalvation. Kodwa uYesu kunento awayihlele phela ezulwini. Wafika imoto abantu benazo. Wafika abantu bethanda emhlabeni. Wafika abantu bedayisa benamabhizinisi wabo. Kanti amabhizinisi wabo apha kakuhle. Ayaba yinto yasemnyakazisayo. Kodwa inye into uJesu eyabangela isihlalo sobukhosi. Aze emhlabeni unobangela ukuza kwakhe. Utaphala iwasewisini. Wathi bayabheka emhlabeni. Wabona isono uluntu lwabawethu luphela sonweni. Alibonke igama likaJesu. Lithi phambi kwamqibilila ingubo zobukhosi. Washiya izigilasi zimbabaza. Washiya izithunywa zimsulisa. Weza emhlabeni. Hallelujah. Xa efika kule ndawo uma phambi koPilato. Funda. Ke kaloku ngepasika irhuluneli yayidla ngokusikhululela isihlwele ubanjwa abe Manje bemnye. lo ke sasisithi simqhele. Ewe tata. Verse 16 babe nombanjwa Kodwa ke ngelibashiye sabanjwayo wayobonisa uYesu before yofa unobangela ukufa kwakhe. Uthi lo mbhali ngelakhi kwabakhona indoda evalelwa kanye ngelixesha Yesu avalelweyo. My Jesus. Igama lalo ndoda Pentecost. lalinguBharabha. Jesus. Funda 16. babe nombanjwa Babe nombanjwa nombanjwa wayesaziwa kakhulu. Kodwa this man, he was a well-known person. Yayindoda uBharabha My God. eyayisaziwa. Wayenefile eyayisaziwa ekuhlaleni. Jesus. Wayenefile yakwaziwa ngabantu ahlala naye. Jesus. Ifamily yalo mfana Oh, God. yayisalimncamile lo mfana. Oh, Jesus. Ifamily yakhe azalwa nayo God. xa imbona uBharabha Oh, Jesus. yayibangasangafa phuphe. Oh, my God. Babemjongile uBharabha Hallelujah. babezibuza ifanini lenja Jesus. ngoba uBharabha wayesaziwa ngamanyala. Oh, Jesus. Wayesaziwa ngemikhuba. My God. Wayesaziwa ngobugebenga. Hallelujah. Wayenzela moya phuma izandla. Oh, God. Wayelinkitho uBharabha elalirepha lihlekula libulala. uJesu wabanjwa ke lalo ndoda yayinjalo. Wayelisela lo mfana. Wayesebe liphatha. Esebe into zabantu ziphela. Into zabantu ngenxa kaBharabha. Hallelujah. My Jesus. Oh, God. Wabanjwa noYesu. Jesus. Wabanjwa nomntu onesprofethi esiphezu kwakhe. Uprofethi wakuIsaya wathi uIsaya ndimbone bethwa, ndimbone ntshakanjwa, ndimbone ethatha ubetho lwabantu walibeka ematheni wakhe. Ndimbone ethatha izono zabantu wasibeka ematheni akhe. uBharabha wabanjwa ebanjwa nendoda nesiprofethi ubizawufa ngenxa yabantu. uBharabha wabanjwa
wabanjwa nendoda eneprofeto ulihlabathi ukuze likhululwe. Kufuna kakuphakame igama layo ukuze abantu bashiye imihlaliswano. Kufuna kakuphakame igama layo ukuze abantu baphume kwi-drugs. Kufuna kakuphakame igama layo. Ubarabha wabanjwa nontonjalo. Banjwa nontonjalo. Abanjwa nontonjalo. Ifile yakhe yayisazeka. Amaphoyisa ayamncamile. Urhulumente ayamncamile lo mfana. Abantu bemncamile. Iinkomiti zimncamile. Naye bayisijonga. Ibangasakafa. Ibangasakaphupha. Ngoba isono siyakhalisa. Isono siyalilisa. Isono senza abantu babenwayo. Noba ingathi simnandi kanti isiphelo saso singephesi. Abantu bavalelwa kude. Bavalelwa nomkhululi. Ngoba uYesu uyakhulula. Bantu baseGeorge sizovakalisa uYesu usenamandla. uYesu uyaphila. uYesu uyakhulula. uYesu unamandla. uyabakhulula abantu. Jesus is alive. Jesus is the Lord. Ayahlangula abantu. Ayakhulula abantu. Kuthase. Baba fanele noYesu ndoda. Kafanele nomhlanguli. Sizonimemezela. Noma walinyaza encaweni. Noma walinyaza ngamaprofeti. Noma walinyaza ngamaapostoli. Sizokwazisa ukuthi khona indoda enamandla. Sizokwazisa ukuthi uYesu uyaphila. Sizokwazisa ukuthi uYesu usenamandla. Usabakhupha abantu ezonweni zabo. uJesu usenamandla. Usabakhupha abantu abanyaleni. uYesu unamandla. Kuthiwa bavalele. Funda. Bavalele. Bavalele. Lo-ke sasisithi simcele babe nombanjwa owayesaziwa kakhulu ekuthiwa nguBarabha. Verse 17. Sakuba ke isihlwele sihlanganisele. uPilato wathi kuso, nifuna ndinikhululele bani na? Kubanjwe uYesu. My God. Kubanjwe noBarabha. Kubanjwe indoda. Jesus. Ayangena kuPilato. uPilato wahlaba izandla. Akalibona ijala kuyo. Nendoda yayibanjwe. Nendoda yazonga ngalungi. Yayibanjwe nendoda eyayizwa ngobugebengu. Phaka indaba buza uPilato. Ndikhulule bani? Kukhona uYesu ongenanjani? Kukhona indoda enamanjani? Ndihlangule bani? Ndisebani ekufeni? Baphendula abantu bathi, nifuna ndinikhulule bani na? ndikhulule bani? uBarabha okanye Ndikhulule uYesu Sela. ekuthiwa nguKristu? Ndikhulule Ligitsa. Ndikhulule Sihlweni. My God. Ndikhulule bani? My Jesus. Hamba. Watsho kuba esazi ukuba bamnikela ngomona. Verse 19. Yeah. Kwathi uPilato ehleli esihlalweni. Verse number 21. Verse number 21. Yes, Dad. Yabuya
yabuza irhuluneli yathi kuso, Ikhulule bani. kuphi na kwaba babini enifuna ndinikhululele yena? Sathi sona sathi uBharabha. Sengathi batshingalalelwe. Uma kubani ubanjwe noBharabha. Sengathi bambhaqile. Uma kubani ubanjwe noBharabha. Bakhwaza. Bathi sithethe Pilato. Sikhulula loBharabha. Uyesu mtshabalalisa. La ungena njana. Bangaya emnqamlezweni. Ngenxa yabana amajala. Khulula uBharabha. Khulula uBharabha. uJesu yena bangatshatyalaliswe, bangalinyazwe, bangahlanjwe, bangabekwa emthini wohlaza, bangabekwa amajala, bangalinyazwe, bangahlanjwe. Bathi kubani nalo uvele phonsela wethu, kubani nalo inkqubo zakhe sibomvu ingathi sisixhoselo sesidiliya, kubani nalo uhlanjelwa hlobo athi Davide ndithetha ndimjonga ambetha amadoda amathambo akazela, ngathi wajonga amathambo wakhe ayabaleka, kubani nalo. But sinekubharabha nje, sinekubharabha nje. Bavele xa bebona uYesu ifayile kaBharabha bayikhohla, ngoba kwenzeka uYesu afike uqhubeke ifayile yakhe isekuyo. Ukufika kukaYesu izono ziyaxolelwa. Yingako iZaya athi izani sibonisana, come let us listen together. Kuyaboniswana bonke abafika kuJesu, kuyaboniswana. Nasi isimemo yezani sibonisane, kuyaboniswana, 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 kuyaboniswana. Kodwa sikhululele le ndoda, sikhululele yena, sikhululele yena. uJesu wabuya uYesu wathatha isihlalo sikaBharabha. uBharabha waphumeke kanjani. uJesu wathatha isihlalo sombulali, uJesu wathatha isihlalo sesidlwengu. Sizovakalisa izono ziyaxolelwa, sizovakalisa noba sikubetha usindisiwe wabuyela amanyeleni ukholwa. Sizovakalisa uJesu senamandla, izono ziyaxolelwa. Nalu uxolelo lwezono, nalu ukukhululwa kwabantu. Jesus, uYesu, uYesu, uYesu. Not abaprofeti, not abantu, not abathandazeli, not impokhwe, not uYesu. There is an exchange. Don't finish that. There is an exchange. Wafika ngokuphala, wafika ngofeba, abazali bakho bakuqala. There is an exchange. Angeke uyithole kuRamaphosa. There is an exchange. Angeke uyithole kuShembe. There is an exchange. Angeke uhlanya nakunika yona. Kuyasuyedwa, kuyasuyedwa. Banamandla bangathatha isihlalo sakho, isihlalo sale nto yenzayo. Ukhona onothatha isihlalo sakho. Kunabantu ababhubha bengasafuna ubhubha. Hayibo. Yey Nkosi. Badinga umuntu obathathela isihlalo sokubhubha.
kunabantu abahlala ezulwini abakuthanda uhlala ezulwini, kunomuntu onomthathela isihlalo. Hayi, uJesu uyasithatha isihlalo, uyasithatha isihlalo. uPawulo sithi incwadi yamatyala uyithatha bethelwena emnqamlezweni, incwadi yamatyala wethu walinyazwa nayo, incwadi yokwaziwa kwethu, ifayili yokwaziwa kwethu wathathwa nayo, wabekwa nayo esiphaphanweni, wahlatshwa, walinyazwa. Ukhona olinyaziweyo, ukhona ohlatyiweyo, uJesu, uJesu. Not ipower, not abantu, not uJesu. Jesus is alive. Kuyasungena ndotheni ibithanda amankazana, iyakabankazana akekho namandla, uyesu engafikanga, akekho namandla, akazitholi ibhokhwe esizishangusha kodwa ishangusha lihlale, akazitholi ibhokhwe esisamashwa. Ziyaphela ibhokhwe zomzi wakho, ziyaphela ibhokhwe zabawethu, uzama ususa ishangusha. Ngizambikela ikhona ibhokhwe entsha, ikhona ibhokhwe ekhutshiweyo, ikhona ibhokhwe ehlatyiweyo, yahlatshwa le bhokhwe, yakhala kasipheke, lavuma isiko lethu, isiko lavuma. Abantu bayahlangulwa, abantu bayasikiswa, bayahlangulwa. Ekhaya yavula umzimba, yabethwa, yahlathulwa, yakrazulwa, umzimba wavuleka, shayisa ikhala, ihlathe phambili, yathi ndiqaliwe. Ngoba ngexesha ndiqaliwe yayingafuni manzi, yayibona abantu baseJojo abahlala emihlanzaneni. Ngexesha ithi ndiqaliwe yayingafuni kudla, kodwa ibona abantu baseJojo abaphila intsindiso bephila nezinye izinto. Yakhala ibabona benza befundisa kodwa benala amantombazana. Yakhala yathi ndiqaliwe, ndiqaliwe. Ndiyabizwa George, ndandiphethe ngamanzi, ndiyabizwa George, ndangumntwana amandla, ndangumntwana olungisa abantu, ndangumntwana olungisa uJesu. uJesu, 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 uJesu. Lithenye ixhego lishumayela lithi kwathiwa xa sasindiswa masimfake phakathi, ogqiba uthatha ezakho izinto uthi qhude manikibiki, azidalanga zombini. uJesu mdala, izono ziyinkwenkwe, sisakwazisa nakumntwana amandla. Abantu abaningi bahlula sizono sebengaphakathi entsindisweni, ingona ithemba labo bandeke kwapostile babo, ingona ithemba labo bandeke kwaprofethi. Ngizakuxelela bonke ababeka ithemba labo ebaprofethi bayohlulwa zizono, bonke ababeka ithemba labo bapostolo bayohlulwa ngamanyala. Bakhona uhlobo lwabantu elohlula izono zalo mhlaba ngabafikelweyo. Bantu baseJoji, uYesu ufikile, ukhalelekile, ufikile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uthi kubehla uthatha isihlalo sakho. Ngale ndoda uBharabha wafika uYesu wathatha isihlalo sakhe, yantuma laa nto ingenzanga nto, yantuma laa nto ifa ikhululekile. Kuyakhululwa imiphefumlo, abanedepression bebulawa zianxiety bayakhululwa xa befika kupriest. uJesu usenamandla,
uJesu uyakhulula. Wakhululeka uBharabha. Wakhululeka uBharabha. Jesus. uJesu wathatha indawo kaBharabha. uBharabha bendenga wayemnqamlezweni, kanti uJesu wabonakalisa unobangela wokuza kwakhe emhlabeni. Wathatha ihlazo, wathatha umnqamlezo kaBharabha, wawubeka emandleni akhe, wawubambela kuye umnqamlezo kaBharabha. Sengathi ubona kuJohane, nansi imfana kaThixo ethwalayo isisono sezwe. Uyathwala, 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 uyathwala. uJesu uyathwala, uJesu uyasusa, uYesu uyathwala, uYesu uyasusa isono sezwe. Inye indoda eyamiswayo ukususa isono sehlabathi, uJesu waseNazaretha. Kanti nezono mina, tinezono mina, tinezono mina, zasale kota, tinezono mina, tinezono mina, tinezono mina, zasala. Sizofakalisa, sizofakalisa, sizomemeza. Iyabizwa enhlanhleni engaka, iyabizwa nakumsongaka, iyabizwa. Sizomemeza amaphatha namanqina nabangakholwayo bayabizwa. Sizomemeza. Come back to God. Buyelani kuThixo. Iyabizwa. Andibizela Tawe. Iyabizwa. Andibizela Nkonzweni. Ibizela kuThixo. Ikhona indlela yokubuyela kuThixo. KuYesu. KuYesu. Futhi incwadi kaLuka chapter 19 kaJohn verse number 2. Sifuna uthandaza. Sifuna uthandaza. Ewe, futhi. John 19 verse 2. Zahla hanjwa zasala ekho. Ncwadi kaYohane chapter 19 verse 2. Verse number 2. Amajoni oLuka isithaba sameva. Amaluka isithaba sameva. Amfaka sona. Uthatha umuntu kaBharabha nobeliswe. Uthi lombhali ambeke isithaba sameva, ambeke phali mfundata, amfaka sona enhloko, ewe tata, amambathisa ngengubo ebomvu. ngisho ubethi indevu yakhe amadoda abambene ngayo insala ayihlathule, abethana umkolo wakhe, inyama yaphela emqolo, ambethe inyama isaphokoza zasimbethe sayeka ukuthi chwa, kodwa sathi embetha emqolo, ubetha izono zehlabathi, ambetha ngamadoda abeseyamjika amsisa ngesifuba ngoba inyama iphelile emqolo, athatha amsisa ngesifuba esifubeni sakhe, ambetha nasesifubeni, inyama yaphela esifubeni sikaYesu, kodwa ayamgcwalehla, ayambetha ngesophokhwe esitasibethwa sibuye nenyama, ayamshaya,
wayembetha wabuza Isaya kubani lubethwa kanje besibangafuna kuThixo besibangwadeliweyo kanti besingazi ubethwa ngenxa yethu ubethwa ngenxa yezenzo zethu uYesu. Kuthiwa wabethwa abantu bemthusela ngezikhohlelo ingathi ezinye zine-TB ezinye ne-AIDS balemthusela babengazi bani bambethayo kulize abathwalele. Haleluya. Babengazi kubabethayo kulize abakhulula bebe bambetha babengazi ubuyisayo uprofethini wathi ngemifimbo yakhe saphiliswa. Noma bazalwane asiphiliswanga ngobenika abantu izonda kodwa ngemifimbo yakhe wabethwa saphiliswa. Wabethwa siyathandaza wabethwa. Funda tata funda. Amambathisa ingubo ebomvu amana esithi kuye kumkani wamaqhinga aza amhleka. Kuthiwa ayemkhahlele balemzukisa amhlekazi ngelo xesha inyama yakhe ivuliwe umzimba wakhe uvuliwe uye emnqamlezweni uxwayizwe zelizwe sengathi uyahlabelela umhlabelela wathi ihlabathi ngenani umzimba wakhe uvuliwe ngoba ngexesha kaNowa ukuze ilizwe lihlakule uNowa wema wathi ihlabathi ngenani emthombeni wafuna umthombe wathi Nowa ihlabathi ngenani emthombeni noYesu wafulwa sengathi uthole umnqamlezo upheke emnqamlezweni uyaxamba itshala ngelo lakhe sengathi uyaduna uthi ihlabathi ngenani ihlabathi uyahlabelela ngenani lizwe ngenani iyabizwa. Funda sivale. Waphinda uPilato waphuma wathi kumaJuda waphuma naye. Niyabona ngexesha aphuma naye uBethiyo akasajongeli ligazi kuba yakhe ayisabonakala noba ike kanjani ikhaya. Waphuma wathi uPilato funda ndiyabona ndimzisa kuni ukuze niqonde ukuba umzise kuJoji yalapha sengathi ndimzisa kuni Joji njengoba ibethwe kanje ndimzisa kuni ndiza naye kuni ngoku. Ewe tata ukuze niqonde ukuba andifumani tyala kuye hamba. Waphuma ke uYesu ethwele isithaba samehlo ambethe ingubo ebomvu. Yes tata. uPilato wathi nanko ke akabakhomba kubaapostoli akabakhomba kuPetro akabakhomba kubaprofethi akabakhomba kubabingeleli wathi uPilato nanko akabakhomba caweni iindawo bezikho isinagogu bezikhona kodwa wamkhomba wabesekhomba kuYesu wathi mamelani maJuda mamelani maXhosa mamelani maPhondo mamelani isizwe saseJoji nanku umntu uYesu nanku umntu ongahlangula uyasindisa uyahlangula uyakhulula igazi lakhe liyakhulula amagazi amagazi aphuza aphalala
ezama ukukhulula ilizwi. Amakhasi asitifingo aphalala ezama ulungisa lo mhlaba. Ndifuna ukuxelela amandla enkululeko akekho kwigazi likabiko. Amandla enkululeko akekho prisoni, hayi kushembe, hayi kuspiking, kodwa amandla akuyesu. Nakuntu uJesu. Ngakhululwa, ngahlangulwa, ngathi tawa, kodwa Jesus can save you. Your cities, eSouth Africa, siyawusida ngoyesu, ayikho into enamandla engahlangula abantu kule ndawo, kodwa kuYesu omisiweyo. Izulu liphambi kuYesu, izulu abantu abathembanga, izulu laphambi kuYesu. uThixo wayekade ethetha ngendawo ezininzi, ethetha ngabaprofethi, kodwa ngoku uthetha ngonyana wakhe. Sizamisa unyana wakhe, sizamisa uYesu. uYesu unamandla, uyakhulula. Cela sibeke nyawo sithandaze. Duka izandla zakho, vala amehlo wakho, vala umlomo wakho uthandaze. Baba, siyabulela kakhulu ngegama lenkosi Yesu. Siyabulela cela ukuthandaza, siyabulela kakhulu Baba wethu onamandla, siyabonga kakhulu. We give all the glory. We magnify your name. Sibonga inebengaka yokufelwa Baba wethu onamandla, ubudela ubomi bakho ukuze usindise bethu ubomi. Baba wethu onamandla, siyambonga uJesu owakhazulwa ngenxa yethu. Baba wethu onamandla onke, uthohlabelelayo, umuntu yena owonayo, ubengekanyamezele. Thixo wethu onamandla, inhlungu awazivayo ukuze akhulule abantu bakhe. Siyabulela Thixo wethu onamandla, sibulela ukufa kukaYesu okutshintsha ubomi bethu. Baba wethu onamandla, siyabulela igazi likaYesu elachithekayo ukuze liguqule inhliziyo zabantu. Baba, siyabonga uthando lungaka. Oh, thank you Jesus. Sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Jesus. Oh, sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Thank you Lord. Jesus. Phambi koThixo wahlatshwa engenzanga nto, Oh, Jesus. wafa engenzanga nto, Yeah. walinyazwa ukuze akhulule impilo yethu. Wafela izono zabantu, wafela mna nawe, wafela thina sonke ukuze impilo yethu ebesikade siyiphila ayithathele kuye, asinde kubomi obunaphakade. Uthi umbhali kayithetha ngaye uYesu uthe akuba lizalisekile ixesha elalimiswe kuThixo, wabafela abantu ababengahloneli Thixo. Sivala amehlo ethu namhlanje, funa ukuthandaza nabantu. Jonga inhliziyo yakho, uYesu wabethwa ngenxa yezono zakho ukuze akukhulule emandleni esono. Kunezinto ezisehlele ebomini bethu ngenxa yempilo besiyiphila, kodwa ukhona owathatha isiqalekiso sabantu, ukhona
othatha impilo yabantu eyayigwenxa ukuze abahlakule. Thocula lukhangela kuwe Nkosi ukholo lwami, ndive ndithandaza. Susa bonke ubutyala babo. Ukhona lapha etendeni olapha ngaphakathi othi Nkosi uJesu ndiyakwamkela namhlanje, ndixolela izono zam, ndiphile kakubi, nansi impilo yam Yesu. Cela undibonise isandla sakho xa ukhona othi Yesu ngene enhliziyweni yam, ndithethelela amatyala am. Uyabuywa kuYesu, kuyenziwa kuYesu. Ukhona namhlanje, igazi lakhe lisenamandla. Mhlawumbi wonke wasindiswa waze wabetheka, isekhona umnyango wenceba, lisavula ithuba lokuba bonke abantu abathi Yesu nansi impilo yami angayithatha neyakho impilo. Lula isandla sakho sibe sinye, uthi Nkosi ndiza kuwe, ndiyakwamkela kule ndawo kuyo. Ungasiphakamisa isandla sakho, Nkosi ndixolele izono zam, ndilungise impilo yam nam. Susa ubutyala enhliziyweni yami. Uba lo mntu wabethwa ngale ndlela wabethwa ngayo, Nkosi uJesu ndiyeza, ndingafeli emanyangeni. Phakamisa isandla sakho, sithandaze kunye nawe. Ukhona kule ndawo kuyo, selula isandla sakho, sithandaze kunye nawe. Ake sibonge sonke, sibulele izwi likaThixo. Baba wethu ongcwele siyabonga, Thixo wam onamandla onke, siyakhothama, sibulele ukushunyayelwa kukaYesu acace. Baba wethu onamanakula mama ekhaya okuvuma singamboni, nanku yalowa okwinkundla zokuxhumana obuyela kuwe. Baba wethu onamandla, njengomoni oguqukayo uyavuya emazulwini. Thixo wam onamandla, sithetha intsikelelo kubantu bakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, we thank you, we glorify your name. Thank you Lord, asimshayile isandla kakhulu uThixo wethu ngegama lenkosi yethu Yesu, ngegama lenkosi yethu Yesu. Sisavala amehlo ethu, baba khona bagulayo bangaziphakamisa isandla sabo kule ndawo bakuyo ngegama lenkosi. Sivala amehlo ethu, khona impiliso ekhoyo, bangabe umuntu uyagula, singathandaza phezu kwakhe ngegama lenkosi yethu Yesu. Tumhlabele besisa bezihlwele, uyabanceda yena uYesu kumkhululi wabafela abantu ngegama lenkosi uYesu. Singeza Nkosi yami sibabeka isandla, xa sebekhona bambalwa bake nichothoze bomama bam, nibekwe isandla egameni lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Besiza bezihlwele, uyabanceda bonke. Besiza bona bezihlwele, uyabanceda. Lole isandla sakho mama, sithandaza.